kang palabungan, kekang kabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Grasya ning Ginu tang Jesucristo, at ing lugud na ning Dios, at ing pamikagum king Banal a Espiritu, parati yang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Tamu, mitipun-tipun tamu, bang pasalamat ta king Apung Ginu. Kanitang itamu, pagselebran taya ing kapiestan keti Oratorio na ning Radar, ing Oratorio na ning Niño Jesus. Kalupa na ning Niño Jesus, ya makaluguran taya at parating lalapin na katamu king keyang Ibpa. At ya pangpanwanan na katamu at pakayapan. Sisian tala ing kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat pagmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, metung ka kekami, ban mu ing maina kami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, penindun mu reng mapagkumbaba at ing kalulu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Jesus, aintindian mu kami, potang mapagal kami, masisira lub, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa mi atsu banua, akilala mi sana ing kababugtungan mung Anak bilang Dios, agyang king kababaan na ning keyang pangatau, at asamban mi ya ing mayupaya ming Ginu. Agyang king kailan ning keyang kayanakan. Mie sana kami ning tapat a pusu, saupan mu kami salubung king aligaga ning metung Anak, at gapan sana ing kayablasan a mipangaku kareng mapagkumbaba. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung tinangkad king dalungdung. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Migsalia la ring sablang malinuna na ning Israel kang Samuel karing Rama. Ngana kela, masyadu kayu, e ko man meuli kekayu ring anak yu. Tondu kayung ari, bang manuknangan kekami, antimo ing mararapat karing aliwang bansa. Dapot e ya matula i Samuel kaniting karelang kayaduanan. Inya menalangin ya king Ginu, nganang mekibat ing Ginu kang Samuel, Pakiramdaman mu ing sabla rang sasabian keka ring memalen, uling aliwa naman ika ing susupil da, nune aku ing susupil da, ari da. Sinabi nang Samuel karing taung manyawad ari ing sablang sinabi ning Ginu keya, ngana karela, Anti kaniting gawan mu ing maging ari yu? Gawan na lang sundalus ring anak yu. Ding aliwa kareti, sake la karing karung panggera. Ding aliwa naman, sake la karing kabayu. At ding aliwa, gawan lang sundalus a maglakad para king pamakilaban. Gawan na lang opisyal ding libung sundalus, ding aliwa, at gawan na lang opisyal ding 50 sundalung ding aliwa. Papanyarulan na la at papangukulan na la ring aliwa yung anak, at pagawan na lang sandata para karing pamakilaban, para king keyang karung panggera ring aliwa pa. Pagawan na lang pabanglu ring anak yung babai, papaglutuan na la, at gawan na lang panaderu. Kuanan na ing pekamalating pupul ding kekayung asikan at ubasan, at itanam yung olibu, at ibie na iti karing keyang alipan. Kuanan na ing sekapulu king kekayung trigu at karing kekayung ubasan. Ibie na iti karing kekayung opisyal at karing keyang alipan. Kuanan na la ring alipan yung lalaki at babai, at ding pekamasanting dili karing baka at asno, at kaybat gamitan ing keyang upa-obra. Kuanan na naman ing kapulung dake karing kekayung kawan, at maging alipan na kayu. Kanita, e kayu pakiramdaman ning Ginu king aldo singsing kayu uli na ning pinili yung ari. Dapot e ya mu rin mekiramdam i Samuel karing tau, ngara keya, Nanu pa man ing sabian mung buri mu? E mi pa mu rin buri mi, mikakari kaming mamuntukan kekami, bang maging kalupa ra kami ring aliwang bansa. Panimunan na kami ning ari mi, at iya atyu king mumuna neng makilaban kami. Pakiramdaman mu, Samuel, ing sinabi da ring tau, at kaybat, belita na iti king Ginu. Ngana ning Ginu kang Samuel, Ibie mu ing aduan da, at tuldu kang maging ari da. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Idalit ku ing kayapan ning Ginu. Mapalad la, O Ginu, ring taung biasang samba at daling kapurian keka. Ding mabibie king aslag ning kekang ganaka, uli mu magsaya la, pati ding apun, layun da kang pupurian, uli ning keyang kayapan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Makaragul la ring tagumpe a babie mu kekami. Magtagumpe kami, uling kaluguran mu kami. Ika Ginu, ing memili king kekeng talapamigua, ika ing mikalub king ari mi, O Banal ning Israel. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Talakad tamu pu, parangalan taya ing Mayap a Balita. Aleluya. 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 Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalabas da ring mapilan a aldo, mibalik ya i Jesus king Capernaum, at mikalat ing balita king atyu ya bale. Inya mitipun la reng tutung dakal a tau. Sabian pa, e la mipagyu agyang tulid ning bale. Kabang aralan nang Jesus ding tau, detang de ing metung a paralitikung bubuat da ring apat a katau. E re alapit kang Jesus uli ning keraklan da ring tau. Inya pikbak de ing bubung ning bale king tulid na, inya mekabusbus lang pidalanan na. Mebare ing pagkiran a nung nu ya makakira king paralitiku. Inyang ikit nang Jesus ing maragul dang kasalpantayanan, sinabi na king paralitiku, "Anak ku, mipatawaran la ring kasalanan mu." Ding papilan a eskriba, apakalukluk karin, ngana king lub da, "Bakit makanyan ya sasabian ning taung iti? Kalapastanganan king Dios yan. E wari ing Dios yang bukud mung malyaring makatawad kasalanan." Tambing nang balung Jesus ing atyu king kabilug-lugan da, inya ngana karela, "Bakit miisip kayung makanyan? Isanu ing mas mayan, ing sabian king paralitiku, 'Mipatawaran la ring kasalanan mu,' o sabian kaya, 'Talakad ka, idala me ing kekang pagkiran at saka ka lumakad'? Patutuanan ku ngeni kekayu, king keti king yatu ing Anak ning Tau atin yang upayang mamatawad kasalanan." Ngana king paralitiku, "Talakad ka, idala me ing kekang pagkiran at muwi na ka." King akakit da ring sabla, pinalakad ya. Kanita mu rin ing paralitiku, binuat ne ing keyang pagkiran at meko ya. Mengapamulala la ngan at migmulang minye kapurian king Dios, ngarang sasabi, "Kapilan man, e ta pa ikit ing anti kaniti." Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. O, mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Atensyon pu, pabrentalan kung pipi pa reng teterak tamu ne pu. Mamakiramdam ta pamu pu. E ta bisang lugud keni king kekatang chapel, king oratorio tang malati, keni tamu pu. E ko bisang lugud. Lugud kayu keni, di ko. Dennis, paluban mu na. Kaya tamu. Pati lalaway-laway ko pa rin. Okay. Sige pu. Pasalamat tamu king Apung Ginu, para kaniti pung kapiesta ning kekatamu pung chapel, oratorio, keni pu king Radar, ing oratorio ning Santo Niño. Ninung kilala yung ari? Ikaw pung kilalang ari? Ha? Dito po. Kaya kilala tang ari, di Ari Boros mu. Kaya Aring Bastos. O kaya Aring Espada. Sino pang ari ka? Kaya Aring Bamula, Aring Boros. Na? Ita pu, deng kilala tamung pari, hari, ila pin pu retang hari na ning Great Britain, ne? I King Charles, ampo pu neng reyna, i Queen Elizabeth. Ne? Kanitang minunang panaun, atin mu naman pung hari ampong reyna. I King Humabon na ning Cebu, ampo pu i Queen Juana na ning Cebu. Anyang reni pung aduang mesawang royalty sa reti, ila pu meging Katoliko la, ila pepabautismo la, pepabinyag la. Reng pung regalung binye da reni pung Espanyol, yapin ya pung Santo Niño. Kaya nung lalawen tamu, pilan nang centuries na ining Santo Niño iti parti na ne ning kekatamung bie bilang Pilipino at bilang metung a Kristiano. Kaya pu, aliwa mu pala retang taung hari deng dapat kilalan tamu, aliwa mu pu retang hari o reyna da rening baraha, nune ing dapat kilalanan tamung hari, yapin ya ing Ginu tang Jesucristo. At ing haring aiti, yapin ya ing hari na ausan tamung Santo Niño. Nang buri nang sabian ning Santo Niño? Santo, buri nang sabian banal. Niño, buri nang sabian anak. Ining haring anak, ne? Kaya pu, igagi ta pala, atin tamu pung hari. Keng pagmumunang pamamasa reng Israelita, manintun lang hari. O. Pintalan de i Samuel dening Israelitang areti at sinabi da, ngana, "Bisa kaming bigyan hari," ngana. At kalupa da reng kasiping tang bansa, atin lang hari na ila reng mamuntukan king bansa da. Ana pung Samuel, "Ot bisa ko pang taung hari, kabang atin tanang hari?" At ninu man ing hari sabian nang Propeta Samuel? Ninung hari sabian na? Ing Dios. Ne? Ing Dios, yapin na ing pekahari ning Israel. Pero reng tau, mas buri da atin lang akakit a hari na tau. Kaya nang sinabi nang Samuel, "Nung ikayu ana bisa kayung mikahari, deng anak yung lalaki, kuanan na la ngan." At kaybat ngana, "Gawa nong sundalus." At deng aliwa ngana, "Gawa na lang o gagawang sandatang pakilaban." Kuanan na la naman deng anak yung babai, ngana. At kaybat ngana, "Ila gawa nong ipus." O, ila ngana, gawa lang pabanglu. Ila gawa nong maglutu. Ila ngana, gawa na lang, o, gawang tinape, ngana. At pagsilbian de ing hari. At aliwa mu ita ngana, kuanan na la reng sese yung baka ampo reng kekayung sese asnu. At deti ana, gamitan na la para king keyang kayupayan. At aliwa mu ita ana, mamie kayung 10 parti ning kekayung pibandian kaya. At manintun kong hari ngana. Kabang ngana ing hari yu, ngana, yapin na ing Dios. Talaga nga ta rin tau, makanyan la, e. O. Ing hari da, yapin na ing Dios. Pero mantun ta pang aliwang hari na magari-hari king kekatamung bie. Ikayu kaya ing magari-hari king bie yu? Ne? O. Kasanting ning kekatamung ebanghelyo. Bakit? Kasi ing Dios, pepakit na, metung yang Dios a mapaglunus at mapapakalulu kekatamu. Kaya ing kekatamung Dios iti, metung yang hari. At metung yang hari ning pakalulu. Kasi, atin pung metung a paralitiko na dela da king Ginu. Pero e de lapit king Ginu, uling king keraklan da ring tau. At nanung gewa da ring magdala kening taung paralitiko? Bikbak de ing bubung ning bale. At kaybat, peragus de ing pagkeran king arapan ning Ginu. At nanung sinabi ning Ginu? Tabi nang sinabi, "O, pakayapan da ka," ngana. Ali, ing sinabi na, "Anak," ngana, "reng kasalanan mu, mipatawaran la." Ne? Bakit sinabi na ita? Kanita kasing minunang panaun, nung nanu man ing sakit mu, nanung kapanandaman mu, iti mu na ing kasalanan ning tau. Kaya ring taung makasalanan kanita, ne? Laluin da la, nya mesakit ya yan. Uling tau yang makasalanan. Agyang naman ngeni, e. Sabian tamu, nya ing tau yan, memaralasan ya. Kasi marok ya. Nya itamu, judgmental tamu, ne? O, kaya pepakit ning Ginu, ing Dios e judgmental. E ya pu mapangondinang Dios, nune Dios ne ning pakalulu. Kaya ing sinabi na ing kasalanan mu, pipatawaran la. At nang sinabi da ring eskriba, "Ba, ot ini tau ya mu," ngana, "ot mamatawad yang kasalanan?" E ra ikit ne ing Ginu, metung yang Dios. Ne? Kaya ngana ning Ginu karela, nang mayang sabian, itang pipatawaran da ring kasalanan mu, o ibuat me ing pagkeran mu at lumakad ka. At pepakit na ning Ginu, e na petawaran ining tau, nune iya pepakayapan ne. Kaya nung lalawen tamu, yapin ne ing ari tamung santungan. Uling ya metung yang ari na e na katamu pabren. At makananu ing kayang pangayari, ing kapagkumbaba na ning metung a anak. Ing pung metung a anak, akit taya ing metung nang pamanugali, e ne man tatanaman marok sa malub, ne? E tatanam sa malub, sabi ning mamatawad ing anak. O, kaya tapi nga kapit, potang akit da ring anak, makialung la, mipate la. Pero kaybat dang mipate, misabi na la. Ita mu, makanyan e. O, ita mu, mananam tamung sukal a lub. Ne? Lalu kaya ring sukal a lub, dalan tamu ini. Iwa ring sukal, sasalikud mu. E, salikud ing sukal. Miglinis king bale, kaybat miglinis king bale. Iwa ring sukal mu, salikud mu king aparador. O kaya, miglinis kang kekang solar, ing bakuran mu. Kaybat mung lininis ing bakuran mu, ing waring dinat, salikud mu king refrigerator mu. Ali, ali, mu. Ne? Silaban mu. O kaya, lagay mu king basurahan. Bakit ita mu, karing kekatang sukal a lub, bakit ing pusu ta pa, iti kakadi. Ing pusu ta pa, karin ta sisalikud. Karakal a tau makanyan, ne? Ne, kaya king nang pisamban. O, ne, kaya susulat ing pisamban. Potang kaya, ing asabi metung, atin ya nakalbit ing metung. E na nakapakasabi, kapilan man. E, makanyan, ne? Ino ko Santisima. O, kaya pu, ne, kaya makanyan tamu, ne? Kaya pu, ing bie tamu, o, bakit tayu kekatamung ari? Yapin i Santo Niño. Atyu keti. Metung yang malating anak, metung yang mapagkumbabang anak, metung yang anak a malugud ampong mapamakalulu kekatamu. Kaya, ing Ginu, metung yang ari, tambing yang, o, di, tambing yang mematawad, deng kasalanan mu mipatawaran na. Uling iya, yang tune tamung Dios. Mapagkumbaba yang Dios, kalupa ning metung anak, at iya, metung yang Dios ning mapamakalulu, at metung yang Dios a mamatawad kekatamu. Talakad tamu pu. Manalangin ta king malugud tamung Ibpa a mitmung ganakang makiramdam karing panalangin ding keng anak, at ngatang manalangin at sumabi, Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Ita ngan pu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub mu ing aduan mi. Para king maglakbe Iglesia, ban ding keyang ganame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang komunidad. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing aduan mi. Para karing pamuntuk ding bansa, ban maging makabuklat la pilubluban king karelang kasuyuan at dapat, para king ikakayap da ring sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing aduan mi. Para karing kayanakan, ban mibie-bie la dakilang pamibie-bie, agpang karing dalan na ning Ginu, at e agpang karing pamamaralan na ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing aduan mi. Para king kekatang komunidad, nung makananu tamung tinanggap makasanting a bage-bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ring keyang kalam karing kapuspalad, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dikitan mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing abe mi. Yabe tala pu kareng kekatang panalangin, ing pung kapasalamatan da reng Purok Dos, Dadar Community, para king kapiestan ning Santo Niño, Richard Chona Yumul ning Pagapito Ong, Dong Eninia, king karelang anniversary, para king safe travels da ri Alan Lacson Junior, at king kebaitan nang Niña. Para king kareng kapatad tang miyawan na bie, Jose Roman Senior Junior, Antonio Luminada, Juanita Leandra, Aurora, Maria Socorro, ampo i Eduardo. Panalangin tala king Ginu. Ginu, tingiran mu ing kasalpantayanan mi, at ipagkalub ing aduan mi. Ngeni pu, aduan taya ing kekatang sarili kapaglakuan. O Ibpa, mitalakad mi ing kekang kayarian kilub mi, at pagkaluban mu king pusung masampat kilala, bang keta atalastas mi ing keyang kaburian at daptan itang kekang ikatula, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Tama pu. Thank you very much. Karapat-dapat tanggapan mu, Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, ing kapuri, kaligayan, ing kayang lagyu, ing kasaplalan ning mabilug a Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, Kambe ning masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan ning kekang Anak at maging metung kekami, king kapamilatan ning sakripisyung daraun mi, agyang mi sana king karampatan a pamanyamba. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat. Iti karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang panati at nu man karin, O Ibpa, Dios a alang angga at lubus mayupaya, king aldo iti kamatwan mung tula ring pusu mi, ngeni nga kilala mi i Kristo a mipahayag king lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios, midakut ngeni, mayakit yang anting metung kekami. I Kristo ing Anak mu, bayu pa ning sablang panaun, Dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya bang iyangat na ing sablang bage keti king keyang sarili, bang ibalik ne ing pamisanmetung king kadiosan king kabilugan a lelangan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua, ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Laway kayu pu. Ay, matalakad tana mu pu. Kabit tana ring gamat tamu. Ing kekatamung wanan a gamat, lele ning pusu tamu, at itamu panandaman ta ing presensya ning Ginu kaniting kekatamu pung konsekrasyun. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagpanalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, daya ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo, a kekaming Papa, i Florentino, i kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya isip ding mie, ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, king esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekabaning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka mu rin. Tamu pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Peace po, peace, peace po. Kapayapan po. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas ing amanu mu. Katawan at daya nang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Amen. Amen. Talakad na kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting Eukaristia, binawi mu ing danup mi, kambe ning Anak mung mibait, ing Birhen Maria. Parati mi sanang pagdulapan ing kekang kaburian sumulung king idad, kabiasnan grasya, king kamalayan, king kalugud-lugud kami keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa miraun ne, mako tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Salamat kareng pung tau rara, king pung kekatamu pung malating fiesta, keni pu king kekatamung chapel, kekatamung oratorio ning Santo Niño. Kari Brother Manny, ampo karing kayabe na. O, pasalamat ya pu i Brother Manny, kaybat tumerak na la ing kekatamu pung Sinulog dancers.